Assalamualaikum semuanya, kembali lagi sama channel aku. Hari ini aku mau bikin minuman serai guys. Pertama-tama kita didihkan 2 gelas air. Kalau udah mendidih kayak gini, kita kasih gula merah 2 sendok makan sama serainya 2 batang serai. Ini serainya udah kita geprek dulu ya guys, lalu belah 2. Terus kasih jahe juga, jangan lupa digeprek jahenya, lalu aduk-aduk sampai larut sama gulanya. Kalau udah larut kita tuang ke gelas. Minuman serai ini cocok banget buat kamu yang lagi batuk pilek atau lagi meriang atau buat apapun itu. Bismillahirrahmanirrahim, kita coba rasanya ya, minuman buatan aku barusan. Ini tuh cocok banget buat kalian yang lagi batuk pilek, terus musim hujan kayak gini, atau mau ngangetin badan, atau buat minuman sehari-hari, atau buat malam hari, buat apapun itu